dame no domin Na'i Jesus nian ba ho maluk timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Iha rai Timor, no mós iha liur. Imi telespetadores GMN TV, no mós ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 692. Iha biban ida-ne'e, ita hakarak konsentra ba tema oan ida ne'ebé ita hakarak reflete hamutuk, ita ko'alia kona-ba alternativa no posibilidade divina Maromak nian mai ita ema. Iha domingu ida ne'ebé mak ita selebra festa Korpu i Sange de Kristu. Ita reflete tiha ona mós iha kinta-feira liubá, wainhira ita halo prosisaun ne'ebé mak bazeia ba orasaun Ami-Aman. Maibé iha domingu ida-ne'e ita hakarak reflete kona-ba Evanjellu ne'ebé mak foti husi São Lucas nian, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá ema lubun boot hatene tiha katak Jesus hela iha Betsaida. Sira bá tuir nia. Jesus simu duni sira hodi ko'alia ba sira kona-ba Maromak nia reinu. Hafoin nia fó isin-di'ak ba sira ne'ebé hetan moras. Loron monu daudaun ona. Iha oras ne'e sira 12 besik ba Jesus hodi dehan: Ita haruka ema lubun boot ne'e fila ona ba knua, ba uma besik, atu buka ai-han no fatin atu toba, basá iha ne'e rai fuik. Maibé Jesus hatán ba sira: Imi rasik fó han ba sira. Sira hatán fali: Ami iha de'it paun fuan lima ho ikan oan rua. Ne'e sá ami bá sosa ai-han ba povu ne'e tomak? Ema mane de'it besik 5000. Nune'e Jesus lia-tun ba nia eskolante sira hodi dehan: Imi haruka sira tuur tiha, 50, 50 hamutuk. Sira halo nune'e duni. Sira haruka ema sira-ne'e tuur tiha hotu. Jesus kaer tiha paun fuan lima ne'e ho ikan rua ne'e, foti matan ba lalehan, haraik bensaun ba sira, silu fahe tiha, fó ba nia eskolante sira, atu sira fahe ba ema lubun ne'e. Sira hotu han to'o bosu didi'ak. Baluk oan sira ne'ebé resin, eskolante sira halibur hamutuk baluhu 12 nakonu. Ha'u maluk doben sira hotu, Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, domingu kotuk, kinta-feira kotuk, ita reflete uitoan mós kona-ba Jesus nia futar isin no raan. Domingu ida-ne'e, ohin, domingu presizamente ita selebra festa solenidade Korpu i Sange de Kristu. Evanjellu foti husi Lucas ko'alia kona-ba multiplikasaun. Tema ne'ebé mak ita hakarak reflete, hadahe to'o Evanjellu ohin, ko'alia kona-ba alternativas i mós posibilidade. Ita haree iha Evanjellu ida ohin, ita bele haree katak uluk nanain, Jesus atu fó han ema sira atu multiplika ikan no paun ne'ebé mak apóstolu sira ka dixípulu sira oferese ba nia, nia haree uluk ba lalehan. Nia husu uluk nia Aman nia kbiit atu oinsá transforma, atu oinsá maka buat ida bele dehan katak multiplika ikan baluk rua no paun fuan lima ne'e atu fó han ema wa'in. Maluk doben sira, ne'e grasa boot ida ne'ebé maka ita simu iha ita-nia moris, multiplikasaun. Ne'e ita bele dehan, oinsá mak ita multiplika didi'ak hahalok di'ak ba malu. Oinsá mak ita multiplika kmanek, ita-nia hahalok sira kmanek ne'e ba malu. Iha ne'e ita hakarak uitoan reflete ba buat importante tolu ne'ebé mak ita reflete tiha ona. Katak, de facto, iha ita-nia moris ne'e ita haree ba alternativa divina, no mós posibilidade divina ne'e, dala barak ita ema la iha tiha ona hanesan esperansa, ita dúvida. Evanjellu ida ohin, dixípulu sira-ne'e hanesan ta'uk, hanesan atrapalladu, preokupa. Oinsá mak bele fó han ema barak ho de'it paun fuan lima no ikan baluk rua ne'e. Ba sira la iha ona posibilidades. Ba sira la iha ona alternativas. Maibé ho Jesus, iha Jesus, sempre iha posibilidades atu multiplika. Sempre iha alternativas atu fó han habusu ema sira-ne'e. Iha moris sempre iha posibilidade, wainhira ita buka maneiras. Iha moris sempre iha alternativas, wainhira ita loke fuan. Entaun, iha maneiras ne'ebé mak sempre tulun ita atu posibilidades no alternativas ne'e iha. Alternativas iha, wainhira ita buka. Ne'e, posibilidade iha, wainhira ita koko atu husu, wainhira ita koko book an atu hatene. Maromak sempre fó mai ita grasa. Maromak sempre haraik mai ita ninia bensaun. Atu ita iha nafatin posibilidade iha moris ne'e. Iha ba Maromak, iha Maromak sempre iha posibilidade. Se ita rai ita-nia an ba ita-nia forsa rasik, entaun buat barak sai hotu imposivel. Sempre iha imposibilidade. Ita ema nia lójika, ita ema nia forsa de'it, buat barak labele. Maibé konta ho Maromak, imposibilidade bele sai posibilidade. Ideias ne'ebé mak mate tiha ona, maran tiha ona, bele iha fali novas alternativas. Ha'u hakarak taka reflesaun ida-ne'e ho pensamentu tolu ne'ebé mak hada'et ho Corpo e Sangue de Cristo. Ko'alia kona-ba istória de Deus, ita ko'alia fali kona-ba segundu pontu, Palavra de Deus, i terseiru pontu, Corpo e Sangue de Deus, ne'ebé mak ita dehan Corpo e Sangue de Cristo. Wainhira ita ko'alia kona-ba istória da salvasaun nian, Maromak atu soi ita, ita de facto ko'alia kona-ba istória de Deus. Oinsá mak iha istória ita-nia moris ne'e nian, Maromak marka nafatin ninia prezensa. Ita ema nia istória la iha sentidu se Na'i Maromak la marka prezensa. Wainhira ita selebra ita-nia loron boot ida-ne'e, Corpo e Sangue de Cristo, ita reflete fila fali istória de Deus na nossa vida. Maromak nia istória rasik iha ita-nia istória. Ita ema nia istória hasoru malu ho Na'i Maromak nia istória. Maromak nia istória fó moris mai ita. Multiplikasaun fó hanoin fila fali mai ita ida-ne'e. Maromak nia istória tama ita ema nia istória. Istória ne'ebé mak sempre soi. Istória ne'ebé mak sempre fó moris. Maromak sempre fó moris. Liuhusi nia futar isin no raan. Liuhusi nia futar liafuan rasik. Sé mak nia futar liafuan ne'e, é nia oan mane rasik. Agora ita tama ba segundu pontu ne'e rasik. Palavra de Deus. Primeiru pontu, istória de Deus. Segundu pontu, Palavra de Deus. Tanba sá ne'e mak ita tenke reflete Palavra de Deus? Tanba Palavra de Deus ne'e mak Maromak nia oan rasik. Katak Palavra de Deus mai husi Maromak. Ida be fó moris ne'e, ida be fó motivasaun ne'e, ida be fó ideia ne'e, ida be fó alternativas ne'e, ida be fó posibilidade ne'e. Maromak nia futar liafuan, própria Palavra de Deus, fó mai ita posibilidades, fó mai ita alternativas. Tanba ne'e mak buat ida ideia ne'e importante. Ita loron hirak liubá, ita reflete kona-ba buat ida be naran akal sehat, kapasidade atu hanoin, kapasidade atu molok ko'alia atu hanoin. Wainhira ita hanoin, sempre posibilidades. Wainhira ita hanoin, sempre novas alternativas. Entaun, Maromak nia futar liafuan importante tebes ita ema moris. Ita ema moris, nia moris hanesan ema katólika. Keta haluha Maromak nia futar liafuan ita-nia moris ema nian, hanesan ema timoroan katólika. I hada'et kedas ho istória Maromak nian. I terseiru pontu, além de ita reflete, no ita simu, ita konsuma, ita medita, ita kontempla Palavra de Deus, maibé ida be halo ita moris ne'e nakonu liu ho moris be moris rohan-laek nian, maka Corpo de Deus, katak Maromak nia futar isin, ne'ebé mak ita simu liuhusi Corpo e Sangue de Cristo. Maromak ninia isin no Maromak ninia raan, be ita simu husi Jesus ne'e, fó moris mai ita. Ida-ne'e tenke hada'et ho fiar. Entaun ita husu, atu ita-nia moris hanesan ema katólika, sempre iha posibilidades no alternativas, tanba fiar ne'e. Tanba fiar ne'e. Fiar katólika, fiar ne'ebé mak sempre fó posibilidades. Fiar katólika, fiar ne'ebé mak sempre fó alternativas. Katak salvasaun iha duni, katak esperansa iha duni. Ita-nia esperansa, ita-nia salvasaun, lori ita atu rekoñese fila fali katak ita presiza Maromak. Ita presiza simu Maromak. Maromak ne'e ita simu iha ne'ebé, Maromak ne'e ita simu halo sá? Maromak ne'e ita simu iha selebrasaun eukarístika. Maromak ne'e ita simu husi Jesus nia futar isin. Maromak ne'e ita simu husi Jesus nia futar raan. Maromak ne'e ita simu husi Jesus nia futar liafuan, Evanjellu. Maluk doben sira, katóliku timoroan sira, keta moe, keta ta'uk, keta baruk atu sai ema katóliku. Katóliku ohin no katóliku para sempre. Tanba ita Timor mak tenke sai fila fali rai ida ne'ebé mak tenke fó fali naroman ba mundu. Ita Timor mak tenke oferese ba mundu alternativa sira foun. Ita Timor mak tenke oferese fali ba mundu esperansa katak sempre iha posibilidade atu halo di'ak ba malu. Ita foin reflete kona-ba buat ida bolu naran mundu polítiku, mundu diplomasia, mundu ekonomia. Ita-nia Igreja Katólika hanorin mai ita dalan oioin, oinsá mak ita bele hala'o polítika ida, polítika ida de korasaun, polítika ida ho fuan. Ita-nia Igreja hanorin ita atu ita hatene halo diplomasia, diplomasia ida ho hanoin ne'ebé mak krítiku, atu sivilizasaun ne'e bele akontese tebes. Ita-nia Igreja hanorin ita mós atu halo ekonomia ida ne'ebé mak justu duni ba ema hotu-hotu nia di'ak, tanba ita hotu-hotu mesak Maromak nia oan de'it. Dezeju ba imi uma selebrasaun de domingu, Jesus Kristu nia futar isin no raan nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Na'i nia bensaun tun ba ita hotu.